Video yathu ya lero tionesana mmene tingapangire create nyimbo pogwiritsa ntchito AI. Ena ife sioyimba komabe titha kugwiritsa ntchito AI ameneyi. Titha kulemberedwa nyimbo kapena nyimbo kulemba tokha. Ndiye mosataya nthawi tatiye tiyambe. Komano ngati simunapange subscribe channel chimene chichi, pangani subscribe ndipo mosataya nthawi tatiye tionesaneni kuti timapanga motani. Ndiye chomwe tikuyenera kuchita papa ndikusegula Play Store. Kenako tipanga search. Ndiye tikapanga search apapa tilembapo kuti Suno. Kenako timpanga search. Ndiye ndi uyu poti ineyo ndinampanga install kale, ndiye inuyo munsegula then mumpanga download. Kenako chimene chimafunika apapano ndicho kuti mumpange open. So mukampanga open amasegula chonchi. Ndiye kupanga account kwake sikuti kumavula. Chifukwa kuti ntangopanga logout tingonesana kuti kumaoneka motani. Ndiye umapanga create a free Suno account to begin. Ndiye kuti upanga create. Ndiye kuti umapangira create chilichonse chimene uli nacho pafupi. Utakusankha Google account, Microsoft account, Discord kapena use my phone. So ndiye kuti anga ndinapanga kale. Ndiye mukayika ma details onse basi simavutaso mokuti mukangopanga kaya kupanga pa sign in pangopanga sign in with Google account. Mapezeka kuti yasegula kupangira automatic create account yako. Ndiye kugwiritsa ntchito kwake ngokuti ineyo ndingopanga sign in ndibwerere. Ndiye kansegula iyo yamaoneka chonchi. Ndiye chachikulu chimakhala chokuti mupangeno create nyimbo imene mukufunayo. Ndiye mwina inuyo concept ya nyimbo iliyonse mulibe. Ndiye chimene tikuyenera kuchita papa ndikupita ku ChatGPT kuti akatilembere nyimbo. Mutha kuyuza ChatGPT or Bing. Ndiye ndinsegula ChatGPT ndimuwuza kuti ndilembere nyimbo yachikondi yomwe mkazi akuyimbira mwamuna otchedwa Kamlanje. So ndiyirumiza apapa. Ndiye nyimboyo ndi imene yabwereramo. Ndiye kuti ayikapo verse 1 chorus, verse 2 bridge, chorus, then yapitirira kwinako. Ndiye tingoyipanga copy, tiyipanga hold ndikupanga copy. Kenako tipita ku Sunoko. Ndiye tipanga apa. Kenako tipita pa custom. Tipanga paste nyimbo ichi. Ndiye chifukwa chokuti kwina kwemakhala kuti imalemba zina zonse mphana. Ndiye tingofufuta kuti ilekezere apa. Ndiye kumayambiriro kusoti chosa kuti izayambire pa verse 1. Ndiye tifufuta zinazi. Kenako apa timasankha style kuti ikhale yorani. Ndiye kaya mufuna kuti mawu azakhale amkazi masankha pa female, kaya mufuna azakhale amamuna musankha pa male vocals. Ndiye ine ndisankha female. Kenako title ndikaona konkuja kuti yati ndi chani. Alemba kuti Kamlanje mchikondi mwanga. So panga select text. Ndiye panga copy. Kenako ndikayipanga paste pa title. Ndiye apo kuti ndasankha kuti ikhale ya female chonchi. Ndiye ntangoyisankha kuti ikhale mwina ya afro ya. Ndiye kuti ndipanga create. Ndiye apo pa instrumento tipasiya choncho. So ikafika apo imakhala kuti yamba kupanga create imene yaonesera apopo kuti new song ready, kusonyeza kuti apopo imakhala kuti yatheka yapanga create. Ndiye chachikulu chokuti tingoyimvera kuti ikumveka morani. Ndiye akamapanga create amapanga create nyimbo ziwiri. Ndiye maita kusankhapo imene ikumvekerani bo.
ndiye timvera yapasiyikayi. Kamlanje iwe ndi maso wanga ulingati dzuwa mu usiku wanga kuyambira tsiku loyamba kukudziwa mtima wanga unapeza mtendere. Ndamene muyimvera iyi ndi Pure Chichewa, so takumvera so ya mwambayi kuti imveka motani. Kamlanje iwe ndi maso wanga ulingati dzuwa mu usiku wanga kuyambira tsiku loyamba kukudziwa mtima wanga unapeza mtendere. Kamlanje chikondi changa chacho palibe wina angachotse mtima mwa. Nde ababa imakhala kuti ikupitirira, nde sitingayithamangise ife kuti imakhala kuti ikupanga be generate, nde ikamaliza pamene imathekano kuyithamangisa. So tidikira kuti imalize zakezo mpakana ifike pamapeto, ifike kuti apa imakhala ndi polekezera. Nde tidikirira then tionesaneno kuti tingayipange download motani. Ndiyeno chachikulu chimakhalano awo kuti tingayipange nono download bwanji ivaye mfoni mwathu tiziyipeza. Ndi tigwisa ntchito browser aliyense, ineyo ndigwisa ntchito Google Chrome. So ndiseja website suno.com, kenako ndipanga sign in account ija imene nasegula kuja ija. Ndipo kuti apapa ukukuyiliko kale, ndiye tipanga click apa, ndiye uku imabweresa nyimbo zonse zimene unapanga generate. So ndipanga apa pali madoti atatu, kenako ndipanga apalemba kuti download, ndiye ndipanga apalemba kuti mp3 audio. Ndiye kuti ndiye kupanga download yatheka, inayiso chimozimozi. Zikatero zimakhala kuti zatheka, ndiye kuti nyimbo zatheka kupanga download, mutha kuzigwiritsa ntchito kulikonse kumene mukufuna. Ndiye kupanga kwake kumene koko, ndiye sikuti kuti mupange generate nyimboyo mutamwa kugwiritsa ntchito ChatGPT yekha, olo nyimbo zokuti mathaso kulemba nokha, mathaso kugwiritsa ntchito application amene kuti azikuyimbirani nyimbo zimene mmakondazo mwina mufuna muyike mu mfundo zanu zabo ndi kuti mugwiritsa ntchito kopeka yamulemba pena pache mukatayipa basi mukapanga ukoko, ndi kuti akuyimbirani nyimbo iliyonse imene mukufuna. Chachikulu chimakhala kuti mukasankhe style imene mukufunayo, cholinga chokuti iye adziwe kuti ndiyimbe bwanji nyimboyo yathu. Ndiye kupanga kwake ndi kumene koko. Ndiyetu kupanga kwake ndi kumene koko, ndikhulupirira kuti video imene yakusangalasani. Ndiyeno osayiwala kupanga subscribe yojo ku channel imene ifike kuti tikubwera ndi tima content tina take tabo imene tikuthandizeni kwambiri. Ndiye kapanga subscribe apo ayi tentonanenso ku video yotsatira.